Амшын ахьӡ зхашҭыз еиԥш, абас рҳәоит аԥсуаа ауаҩы ибзиаӡаны иидыруа акы анихашҭуа, агәаларшәара аницәыуадаҩхо. Ари ажәа ҳәа ҳбызшәа иалоуижьҭеи акрааҵуеит. Уи инаҷыданы ажәа амшын злоу ажәаԥҟақәа аԥсшәаҿы имаҷӡам. Ари аҩыза алкаа раԥхьаӡа акәны иҟаиҵеит иетнографиатә очерк аҿы аҵарауаҩ Шьалуа Инал-иԥа. Иара игәаанагарала, аԥсуаа амшын ианацәыхараха, 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭазоуп, уаанӡа амшыни дареи реизыҟазаашьақәа бзиан. 19-тәи ашәышықәса алагамҭазы Аԥсны иҟаз афранцыз ныҟәгаҩы Гамба иаҳзаанижьит аԥсуа нышьа асахьа. Уи иара ихаҭа иҭихит. Иара убас еиуеиԥшым аҭоурыхтә хыҵхырҭақәа ирҳәоит аԥсуаа еснагь амшын аҿы ишныҟәоз атәы. Амшын аԥсуаа есымшагьы еимадан. Аԥсуа милаҭ есымшагьы амшын хықәаан инхон. Уи аҭоурыхаҿ иаҳбо, уи археологиаҿ иаҳбо. Иаҳҳәап, абас еиԥш уажә иаҳҳәап, ажәытә қалақьқәа Диоскури еиԥш иҟоу, Дионис еиԥш иҟоу, Питиунт еиԥш иҟоу зегьы уи иааз наҟынтәи хәаа-хәцәа аауан егьиуан, аха аҭыԥаҿ инхоз зегь шамаха иаԥсуаан. Избан ҳәа сгәы изаанагауа? Избан уиоуп, уи маҷк археологиа иатәуп, аха избан уиоуп, иаҳҳәап, ажәытә қалақь Диоскури аҿы инхозгьы абырзенцәа ҭәны инхауазгьы ԥсыжырҭак абырзенцәа иртәуеит, дуӡӡақәа рымазар акәын. Нас ақалақь Полис ҳәа изышьҭоу зегьы амшын агәахьы ианамга, маҷк иаанхазгьы уи ажәытә қалақь ашьҭамҭақәа убозар акәын. Изхысҳәаауа, ажәытә жәынгьы-ҿангьы аԥсуаа амшын аҿықәаҿы инхауан, уи ҳабызшәа иаҳәоит, ҳабызшәа амшынтә терминологиала иҭәуп. Уи иҭызҵаауаз Оҭар Ӡиӡариа ибзиаҵәҟьаны ишәҟәаҿы иҳәоит. Шьалуа Денис-иԥа, хымԥада, уи иусумҭақәаҿы есымшагьы уа иаԥхьакны иамоуп. Сгәы иаанагоит, маҷк амшыни аԥсуаа еицәыхарахеит ҳәа, 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы ҳәаны, Урыстәылеи Кавкази аибашьра дуӡӡа аныҟала, убысҟантәи аамҭазы ҳәан, мчыла еихцаз аԥсуа милаҭқәа, мчыла аԥсуа милаҭ, мчыла еихцаны наҟ ианца, ани иаанхаз ашьха рҽарҭагәышьеит азыҳәаны абри инхеит, абни амшын ԥшаҳәа ҭацәны инхеит. Есымшагьы ас еиԥш иҟоу аҭыԥ ҭацәны изынхаӡомызт азыҳәаны, тәым милаҭла иҭәит, агәҭа ибжьахеит, наҟ ашьхарахь ҳаԥсуаа нхеит, аҿықә зегьы-зегьы атәым милаҭ иаркит. Убриоуп иҟалаз ҳәа сгәы иаанагауа, нас амшын, иара амшын иҭоу аԥсыӡқәоума, амшын иҭоу еиуеиԥшым, ԥсышәала имцәажәогьы егьҳамаӡам. Уи шьоукы-шьоукы ирҳәоуп, аԥсуаа аԥсыӡ ахьӡума, егьахьӡума ҳәа изҳәақәо, уи хәмаруп, уи башоуп. Даҽакы сгәы иаанагауа, абни амшын, уи са сгәы иаанагауа акәӡам, иҳаҳахьоуп зегьы, маҷк амшын хәыҷык аԥсуаа акалашәа ргәы иалагеит абни амҳаџьырра азыҳәаны аԥсуаа аӷбақәа ирҭацаланы, иазкуазгьы иазымкуазгьы аӷба иақәҵаны ирыманы ианцауаз, шьоук ӡаахәылон, шьоук ԥсуан, шьоук цон, шьоук ҿықәнажьлон, егьиуан азыҳәаны маҷк ргәы еиҭаԥан ацәымӷра ҭырҵысызар ҟалоит, аха уи аамҭалатәуп. Избан иоуп, аԥсуа есымшагьы ицәгәыр иман, археологиатә џьарақәа ани иаҳбауеит, 19-тә аахысгьы ихьшәоу аџьаз аамҭа аахыс есымшагьы аԥсыӡкыҩ даҟан аԥсуаа. Иахьатәи ҳаамҭа азыҳәаны аӡқәа рҿы ӡәгәырла аԥсуаа есымшагьы иргон, амшын аҿы иаҳа имаҷны иаҟан. Уи зыхҟьаз исҳәаз ауп, 19-тәи шәышықәса анҵәамҭеи 20-тәи шәышықәса иалагамҭеи ауп. Аԥсуа нышь ҭбааҭыцәрала имаҷӡамызт, 120-ҩык акуа иҟан. Аиаша уҳәозар, усҟантәи аамҭазы анышь змақәаз ақәылаҩцәа ракәын. Дара нырцә-аарцә ирықәлон, аӷбақәа аанкыланы идырҳәуан, ас еиԥш зхы мҩаԥызгоз ауаа амшын аҿы ирыхьӡырҵон апиратцәа. Аԥсуа дгьылқәа рҿы аурысцәа рнырра аныӷәӷәаха, аԥсуа пиратцәа амшын аҿы иаҳцәаны зхы зыԥхьаӡоз русқәа ирҟәаҵыр акәхеит. Рнышьқәа рҵәахит, амшын ааныжьны ага рҽарҭеит. Аха ҳәарада, Амшын Еиқәа аԥсуа ҟәара уи ашьҭахь ӷбада иаанымхаӡеит, арахь иаауа иалагеит аурыс ӷбақәа. 1861 шықәсазы раԥхьаӡа акәны Аҟәа иргылан Франциантәи иаагаз алашарбага. 33 метра иҟаз алашарбага иара акәша-мыкәша 12 мильк рҟынӡа адгьыл арлашон. Аҟәа алашарбага анаиу, амшын аҿы аӷбақәа рныҟәара еиҳа иманшәалахеит, шьҭа дара адгьыл иазааигәахар ҟалон ҽынлеиԥш уахынлагьы. Аҟәаҟа иаауаз аӷбақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан апассаџьырцәа аазгоз, иҟан атауаргьы зқәыз. 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы шықәсык иалагӡаны арахь иаауан 203 инарзынаԥшуа. Аӷбақәа рхыԥхьаӡара анырацәаха, урҭ рыдкылара, ргәаҭара, насгьы Аҟәантәи рдәықәҵаразы иахылаԥшуа аусбарҭа аҭаххеит. Убас 1873 шықәсазы ақалақь аҿы иаадыртит амшын аҿы аныҟәареи ахәаахәҭреи аурыс еилазаара Аҟәатәи аҟәша. Урысшәала иааркьаҿны иуҳәозар, «Рапид». Уи ахыбра амшын аԥшаҳәаҿы раԥхьаӡа иргылаз иреиуан, аха аҭырқәцәеи аурысцәеи реибашьраан ирблит. 1880 шықәсазы иблыз ахыбра аҭыԥ аҿы иргылан «Рапид» азы ахыбра ҿыц. Уи актәи аихагылаҿы иҟаҵан атауарқәа рыҵәахырҭа, аргылара аҿаԥхьаҵәҟьа иҟан амшын аҟынтәи ацҳа, аӷбақәа рҟынтәи ахыбрахь атауар анагара арманшәаларазы. 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы Аҟәаҟа иаауаз атауарқәеи аӷбақәеи рацәахеит. «Рапид» ари ахыбра ацәмаҷхо иалагеит, убри азыҳәан иара иавадыргылеит даҽа хыбракгьы. Иара абри ижәбо ауп. Ари аргылара иахьа ақалақь архитектуратә баҟақәа иреиуоуп. Ахыбра адәахьтәи аҭӡамц аҿы иаанхеит шәышықәса раԥхьа «Рапид» ҳәа ахыбраҿы икнаҳаз анбанқәа рышьҭа. Ари ижәбо аҩны аргылан 1303 шықәсазы. Егьырҭ «Рапид» иатәыз раԥхьатәи аҩхыбрак иахьанӡа иаанымхаӡеит. «Рапид» еиуеиԥшым аамҭақәа рзы напхгара азыруан Кантансини анаҩс Триполетов. Ари аилазаара иатәыз аӷбақәа реиҳарак Аҟәеи Баҭыми Одессеи еимардон. Апассаџьырцәа ныҟәыргон мчыбжьык ахь ԥшьынтә, аԥошьҭа мчыбжьык ахь хынтә, зны рыҩ-уск еиларыгӡон. Апассаџьырцәа шон х-категориак рыла, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи акласс ирыҵанакуаз. Иаҳҳәап, Аҟәантәи Одесса дцарц азы актәи акласс апассаџьыр иахишәаауан 20 мааҭ, аҩбатәи акласс ҩынтәны иҵаны, ахԥатәи акласс 8 мааҭк ишәар акәын. Ҷыдала иазгәаҭатәуп 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭаз, 20-тәи алагамҭаз Аԥсныҟа иаауаз аԥошьҭа зегьы еиҳарак мшынла акәын ишаауаз, избанзар уи аимадара иаҳа иманшәалан. Усҟантәи аамҭаз Аԥсни Урыстәылеи егьырҭ атәылақәеи еимаӡоз амҩа бзиақәа ыҟаӡамызт, мамзаргьы зынӡа имаҷын. Еиҳарак аԥошьҭа иазыԥшын арратә чынуаа, урҭ Петербурги дареи еснагь аимадара рыбжьазар акәын. Иара убас аурыс афицерцәа, урҭ аҩнынтәи иазыԥшын асалам шәҟәқәа, иара убас аԥара. Ажәакала, аԥошьҭа ныҟәызгоз аӷбақәа ракәын. Аамҭа цацыԥхьаӡа амшын аҿы аимадара еиҳа-еиҳа иӷәӷәахеит, «Рапид» ацәмаҷхеит. Усҟан иӡбан иаартызарц Аҟәа атранспорти абгаԥсеи Урыстәылатәи реилазаара аҟәша. Аҟәша аусура алагеит 1844 шықәсазы. Иара анапынҵаҿы иҟан атауарқәа Урыстәылаҟеи аҳәаанырцәи ргара, раагара, рыдкылара, ацәаакреи, аблреи, аӡреи рыцәыхьчара, иара убас егьырҭ аусқәа. Ари аконтора анапхгара Петербург иҟан, иара аҟәшақәа еиуеиԥшым Урыстәылатәи ахәаахәҭратә қалақьқәа рҿгьы иаман, уахь Аҟәагьы аҵанакуан. Ари аилазаара акыр амал зырҳауаз акы акәын, 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы иара акапитал 4 миллионк еиҳан. Ари аконтора азы 1880 шықәсазы Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы идыргылеит ахыбра. Аргылара шкәакәа амшын аҟынтәи харантә иубарҭан, иара ажәытәтәи афотосахьақәа рҿгьы иаразнак егьырҭ ирылудыраауеит. Ари аргылараҿы иҟаз аконтора анапхгара азыруан Киснери Метаксеи захьӡыз шьоукы. Киснер иакәзар дызусҭоу аҳәара уадаҩуп, Метакса итәы еиҳа еилкаауп. Усҟантәи аамҭазы Аҟәа инхон Метакса зыжәлаз абырзен ҭаацәарақәа маҷымкәа, урҭ зегьы ирзеиԥшыз акакәын, амал рымажьын, уи рынхашьеи рынҵышьеи ианыԥшуан, дара иртәын ақалақь аҿы зегь раасҭа иԥшӡаз ахыбрақәа. Ҩеихагылак змаз ари ахыбра 1928 шықәсазы маҷк ареконструкциа азун, агәҭаҵәҟьа ахыбаҿы иара иахаргылан ахԥатәи аихагыла азҭо аҟәша. Уи ахыбра адәахьтәи аԥшра хымԥада иаԥсахит, аха уеизгьы ахаҿра еиқәнархеит. Ахыбра аҭагылазаашьа бзиоуп ҳәа уҳәар алшоит, аҭоурыхтә хаҿра азаанхеит. Шәышықәса раԥхьа иргылаз арҭ аҩ-хыбрак иахьа уажәраанӡа Аҟәатәи абаӷәаза иашьагәыҭоуп. Ақалақь аҿы акыр шықәса инхо ауаа ргәаанагарала, Аҟәатәи абаӷәаза даара акраҵанакуан Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аан. Арахь мшынла иаауан ахҵәацәа, насгьы афатә ажәтә зегьы мшынла акәын ақалақь ахь ишаауаз. Иахьа арҭ аргыларақәа рҿы иҟоуп Аԥсны амшын ӷба. Уажәтәи аамҭазы Аҟәа аԥшаҳәахьы хыԥхьаӡара рацәала апассаџьырцәа рыла иҭәу аӷбақәа шымааиуагьы араҟа аус зуа рнапы злаку маҷӡам. Аиашазы акраҵанакуеит ажәытәтәи аҩнқәа архитектуратә баҟақәа рҿы урҭ рҭоурых здыруа ауаа анынхо, мамзаргьы аус аныруа. Уи иалнаршоит ас еиԥш иҟоу ахыбрақәа реиқәырхара. Ҳгәыӷуеит араҟагьы аҭагылазаашьа ус иҟоуп ҳәа. Иҿыцу есымшагьы иазхәыцны иҟаҵалатәуп. Избан уиоуп, жәынгьы ҿангьы аԥсуаа иҳаман ҳахатә стиль, ҳахатә ҩныргылашьа, ҩныргылара, архитектура ҳәа иаҳҭоз ҳаман. Иахьа анцәа иҟынтәи еиуеиԥшым атехникатә хахәақәа рхы иархәаны, еиуеиԥшым аҩнқәа абас иҭбааҭыцәны, иҳаракны, аҩнқәа еиуеиԥшқәаны ҳаргылоит ақалақь аҟны, аха ԥсуа хаҿсахьала изҳәоу имаҷӡан иҟало иалагеит. Уи акы еиҳа ихадоу иҵегьы, ажәытә аҩнқәа, 19-тәи шәышықәса анҵәамҭа азыҳәан, аҩнқәа 20-тәи шәышықәса алагамҭа азыҳәан, асовет аамҭа бзиа ҳәа изышьҭоу аамҭа азыҳәан аҩн бзиақәа иҟаҵаны иҟақәаз, иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан иазымхәыцӡакәаны ақәгара ҳалагеит, ақәгара иалагеит. Уажәтәи, уи аганахьала, аус ӷәӷәа мҩаԥнагозар иаҿуп ҳәа сгәы иаанагоит абаҟақәа рыхьчара. Жәытәтәи ҳҭынхақәа, жәытәтәи ҳаҩнқәа, уи ҳа иаҳҭынхоуп, еицҳазеиԥшу иҟалап, иахьа аӡә дыҩноуп, уаҵәы даҽаӡә дыҩналоит, аха ахаҭа ҳазегь еицҳазеиԥшу акоуп. Азыҳәан аӡәгьы азин имаӡам, даакылсны иеигәамԥхеит ҳәа. Аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа, аҩныҵҟа иҩны иаргыло ишишәо иеиусуп, аха адәахьтәи алакьысра, аҵәымӷра хазы дымҵаакәан алаҵара аӡәгьы азин имаӡам. Иахьа иқәаҳгаз наунагӡа ҳа ҳҭоурых иацәыӡуеит. Ааигәашәа зны Венециа саҟан. Ақалақь музеиуп. Уахьынаԥшы-ааԥшлакгьы, ақалақь уахьнеилакгьы, изакәызаалакгьы акы лакьысшьа змоу ҳәа егьыҟаӡам. Нас са аинтерес сыман сазымҵаауази, иԥхьан баша исымҳәаӡеит, адәахьы, иаҳҳәап, абни аҩны ашә нааит, ҵәымӷк иԥсахырц азыҳәан азин жәаџьара азинала ихароуп. Ҳа ҳақалақьгьы иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан иҟоуп амузеиқәа, акы, ҩба, хԥа музеиқәа ыҟоуп, еиуеиԥшым акультуратә нхамҩақәа ыҟоуп, егьи еиуеиԥшым архитектура бзиақәа, ҩнқәа бзиа ҳамоуп, модерн иатәу аҩнқәа ҳамоуп, ауаа зҿыԥшша аиаша азыҳәан иаауа, аԥсшьаҩцәоума, аспециалистцәа иаауагьы иџьшьаны иахәаԥшуа, ани ажәытәтәи Аҟәа еиҳарак цәгьала аҩн бзиақәа ҳамоуп, аха аиқәырхашьа иақәхеит. Уи зегьы хымԥада имузеин иҟаҵатәуп. Аԥхьаҟа ақалақь музеи ҳәа азуҳәарц азыҳәан уахь иазнеитәуп. Иахьа иқәаҳго ҳаналага, иахьа иԥаҳҽуа ҳаналага, еиҳа-еиҳа иагхауеит. Нас иԥхьан сызлалагаз еиҭа, амни иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан иҳаргылоу аҩнқәа, даҽа 100-200 шықәса анаҩсаны, уигьы жәытәтәи инхо, аха уи ҭызҵаауа иибауеи, архитектура аганахьала иибауеи, аԥсуа иитәны иааигауа, ҳа иаҳтәу аныԥшуа ианымԥшуа. Ақалақь аҿы акыр шықәса инхо ауаа ражәақәа рыла, Аҟәатәи абаӷәаза даара акраҵанакуан Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аан. Арахь ӷбала иаауан ахҵәацәа, афатә-ажәтәгьы ауаа рзы мшынла акәын ишааргоз. Абар ишәҳардырит даҽа ҩ-архитектуратә баҟақәак рҭоурых. Иҟалап дара есыҽны шәрывсуазаргьы, аха ишәзымдыруазгьы дара ақалақь аҿы раԥхьаӡа иргылаз ишыруаку. Ҳазгәыдууп ақалақь архитектуратә аҭоурыхтә хаҿра аиқәырхара иазҿлымҳау ауаа рхыԥхьаӡара еиҳа иахьырацәахаз. Ари атема иазҿлымҳау зегьы рзы имҩаԥыргоит алекциақәа еиуеиԥшым аспециалистцәа, архитекторцәа, апублицистцәа, асахьаҭыхыҩцәа. Еиҳаракәӡа игәырӷьаша алекциақәа мҩаԥысуеит аҿар раԥшьгарала. Иҭабуп ҳәа раҳҳәарц ҳҭахуп ҳдырраҭара еснагь адгылара азҭо амобилтә еимадара Аҟәафон. Аимадара умырӡын. Иахьазы абриоуп, шәахәаԥшла адырраҭара «Иаартым Аҟәа», ишәзымдыруа Аҟәа шәзааҳархәоит.